Mioyen bonso, bonjour à tous. On va continuer avec le Tshiluba Express. Mioyen bonso, tudi tubanga ne Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa. Aujourd'hui, on va commencer par quelques mots. Lelu tudi tubanga ne miaku eyi. Tudi tubanga ne diku. La famille, diku. Un papa, tatu ou tatu, tatu. Une maman, mamu. Un frère, muanetu wa baluma. Une sœur, muanetu wa bakaji. Les enfants, bana. Un grand-père, kaku muntu muluma. Une grand-mère, kaku muntu mukaji. Un homme, muntu muluma. Une femme, muntu mukaji. Une tante paternelle, tatu mukaji. Une tante maternelle, mamu muakunyi anyi mamu mukulu. Un oncle paternel, tatu mukulu anyi tatu muakunyi. Oncle, un oncle maternel manseba. Tudi tuambulula bua kumvua bimpe. Telejayi. On va repeter pour bien comprendre. La famille, diku. Un papa, tatu. Une maman, mamu. Un frère, muanetu wa baluma. Une sœur, muanetu wa bakaji. Les enfants, bana. Un grand-père, kaku muntu muluma. Une grand-mère, kaku muntu mukaji. Un homme, muntu muluma. Une femme, muntu mukaji. Une tante paternelle, tatu mukaji. Une tante maternelle, mamu muakunyi anyi mamu mukulu. Un oncle paternel, tatu mukulu anyi tatu muakunyi. Un oncle maternel, manseba. Nanku lelu tudi tushikidila apapa bua tuya ne tshiluba etshi lukasa bua kumvua mu bitulu. Ndi lelu muakula mu bitulu paske nuangambidi ne ndi nya lukasa. Nanku mpindieu ndi nya mu bitulu, ndi nuambuluila musangu wa ndekelu ne nda kunuela makonka nansha tutu tuasambakena. La famille, diku, un papa, tatu, une maman, mamu, un frère, muanetu wa baluma, une sœur, muanetu wa bakaji, les enfants, bana, un grand-père, kaku muntu muluma, une grand-mère, kaku muntu mukaji, un homme, muntu muluma, une femme, muntu mukaji, une tante paternelle, tatu mukaji. Une tante maternelle, mamu muakunyi anyi mamu mukulu. Un oncle paternel, tatu mukulu anyi tatu muakunyi. Un oncle maternel, manseba. Nanku lelu ndi nnuela tuasakidila ne tuasakidila wa bungi. Netumonangana mu dilongesha didi dilonda. Netukeba mushindu wa kubanga kuenza ma phrase, kubanga kufunda mianda. Tuasakidilayi. Mema wenu Mamu Ndaya. Nuadikuba bilenga, bambila kuetu bua ne babela muana muntu, muana wa mufua wateleja peba. Tutelejayi bua disama edi. Nanku awu, ndi nshala ne bukole.